Komið sæl. Hér er verkefni 3 í öðrum kafla. Að stækka þetta hérna aðeins og síðan er bara hér fyrir neðan formúlan fyrir teygni meðaltalsaðferð. Og hér er formúlan inn í þessum kassa og það er M2 deilt með mínus M1 og við deilum með meðaltalinu, það er að segja M2 pluss M1 og deilum með 2. Og svo kemur deilingamerki og það er VAF2 minus VAF1 og svo deilt með meðaltalinu. Nú, ef við varum að setja þetta inn svona í tvennu lagi, skrifa hérna prósentubreytingar á verðinu eða prósentubreytingar á magninu, að þá skiptir ekki máli hvar við byrjum, hvort við byrjum á verðinu eða magninu. Væri nú kannski eðlilegast að byrja að hafa magnið hér, en hérna við ætlum ekkert að spá í það, heldur að bara við bara notum alltaf rétta aðferð þegar við förum svo að finna tegnina, bara deila með réttum hluta formúlunar. Þannig að hérna er prósentubreyting á verðinu. Og þá þurfum við að taka VAF2 mínus VAF1. Og ég geri hérna samasemmerki, þetta er VAF2 og þetta er mínus VAF1. Og ég þarf að setja sviga utan þetta vegna þess að það kemur hér deilingamerki á eftir. Þetta deilingamerki hér. Og deilt með VAF2 pluss VAF1 og við þurfum að setja svig utan það af því pluss og mínus skipta liðum og svo ætlum við að deila hérna með 2 og þá verðum við aftur að setja sviga utan það. Setja vitlausum stað. Svona og hér og ítum á enter og þá fáum við mínus 0,15. Þegar við erum að tala prósentur, þá margföldum við með 100 hér, þá erum við búin að fá þannig sér rétta útkomu. Oft lætur maður hitt bara duga, maður veit þetta eru prósentur og hérna, þannig að þetta kemur svona út 15,38 og nú dreg ég þetta bara niður. Ég ætla ekki að geta hvert einasta skipti ef ég þarf þess ekki. Þá fer ég í prósentubreytingar á magninu og ég segi jafnt og þá verð ég að taka M2 hérna mínus M1. Það var þessi hluti hér. Og ég set aftur sviga utan þetta, svona, og ég þarf að deila svo með meðal magninu sem er þá svíi og M2 pluss M1 og svíi lokast og svo fyrir að deila með 2. Og ég, af því að þetta hérna á saman, að þá þarf ég að setja sviga hér aftur og sviga hér. Og ég markvaldi með 100 og þá fæ ég hér 200. Þetta er 200% breyting. Og þá er ég búin að fá þetta hér. Eftir sem verð lækkar, þá hérna það mismunandi prósentubreytinga á magninu. Af því hér til dæmis eru þið efst í hérna á eftirspurnarlínunni. Og þar muniði að teygnin var mest. Hún er minni hér fyrir neðan. Og þá ætlum við að reikna út teignina og þá erum við komið með þennan hluta formúlunni, hann er hér og þessi prósentubreyting á verði og svo prósentubreyting á magni er hér. Þannig að við verðum að taka þessa og deila með þessari. Er jafnt og 200 deilt með þessu. Þá fáum við mínus 13. Svona. Þannig að þetta er teygnin.
Hérna hún tegin, hún meira en -1, hérna hún tegin, hérna hún tegin, hérna hún hlutlaus, hérna hún ótegin, ótegin og ótegin, svona. Þannig að nú erum við búin að útskýra tegnina og hún sé tegin, hlutlaus og ótegin og þá myndum við setja hér útskýringar á hérna útskýringu á tegninu með því að segja að ef verð lækkar þá eykst magnið mjög mikið. Svona. Þá eykst magnið mjög mikið. Og hérna eykst magnið frekar lítið. Ef verð lækkar þá eykst magnið lítið. Hér engin breyting þar sem hlutlaus. Engin breyting verður á tekjum, á magninu. Og ég ætla að skrifa tekjum hérna því við erum líka að hugsa tekju. Að ef að þannig að þið hérna skoðið áhrifin hér á eftir á heildartekjurnar og ég ætla þá að hérna taka hérna bara þetta hér og teikna línurit heildartekjurnar. Insert og svo ger ég hérna skattir-diagram hérna og vel einhverja línu. Þá fæ ég þetta út svona, bara rosalega fínt og flott. Byrjar á 0 og ég tekka á því ég ekki örugglega ásinn með magninu. Jú, hann fer upp í 14. Alltaf að tekka á þessu. Er ég með örugglega réttar tölur á hérna grafinu. Það er ekki alveg sama hvernig það er. Og heildartekjurnar, jú, hæsta talan hér 24 og ég sé hér 24. Þannig að ég tek alltaf á þessu. Nú skulum við hérna setja upp hérna eftirspurnarlínuna og hún væri þá þannig að við myndum taka verð og magn. Og ég set aftur hérna insert, chart og vel einhverja línu. Og þá sé ég, já, þetta er ekki rétt. Hér er magnið á y-ás og hérna verðið hér, það má ekki. Og hvað get ég þá gert í því? Ég get hugsanlega bara eitt þessu og víxlað þessum dálkum hér. Víxlað dálkunum. Hafa magnið á undan og verðið á eftir. Prófum það. Ég gerir bara Ctrl+X hérna og svo Ctrl+V þegar ég er að hérna flytja inn aftur, afrita og prófum þetta hérna. Prófum þetta núna. Þá vel ég magn og verð, ég sé insert og set þetta skattir og nú er ég búin að fá þetta rétt, sjáðu. Nú er ég búin að fá þetta rétt. Ef að magnið er á undan hérna í Excel, þá fæ ég rétt út. En ég ætla að sýna ykkur líka hvað ég gat gert við hina hérna. Hvað ég gat gert við þegar þetta var svona. Nei, hérna. Að verðið var á undan. Og skulum skoða það. Ég ætla að gera það aftur hérna. Vel þetta. Segi insert, chart og svona. Þetta er vitlaust. Ég er búin að sýna ykkur það að hún er að setja magnið hér. Og þá getum við lagað þetta með því að fara hingað, sjáðu þið. Ég bara fer hingað, select data og svo hérna ætla ég bara að þurrka þetta út hérna, remove og ég sé add.
og ég ætla að skýra þetta heildartekjur og svo segir hún, já, hvað viltu hafa á x-ásnum? Ég vil hafa magnið, svona. Og svo segir hún, hvað viltu hafa á y-ás? Og ég set þá hérna verðið, svona. Og þá er ég búin að fá þetta rétt. Þannig að það er hægt að laga þetta, sjáðu til. Hægt að laga þetta og nú ætla ég að stilla þessum heildartekjum hér og setja þetta línurit hér fyrir neðan. Og ég gerði það bara með því að fara hérna inn í línuriti, ýta á músina og ég ætla að færa þetta hérna aðeins ofar. Þetta stiga mér. Svona, færi þetta hér upp og færi þetta hingað. Svona. Og ég reyni að láta þetta standast alveg á, sko, magnið. 2 hér, 2 hér. Og þægilegast væri að láta magnið 2 vera hérna á einhverju línu, sjáðu. Ég stilti hana hérna með þessa línu. Og hérna líka. Svona, þá er ég svona öruggari með þetta. Þá sjáu þið hér, þessa línur, eftirspurnarlínan. Eftirspurnarlínan og ég get skrifað hér og skýrt þetta það með því að fara inn í það sem að texta ritillinn er. Og þá ætlum við að skoða þetta í samhengi. Þessar tvær myndir. Heildartekjurnar fara vaxandi hér, sjáðu verðið. Magnið eykst og tekjurnar hækka, en að sama skapi er í raun og veru verðið að lækka. Ef ég er með verðið 6, þá eru 2 einingar og þá er ég með 2 einingar og þá sjáu þið að tekjurnar mínar eru hér. Það eru sem sagt 12. Það eru 12 eins og við getum lesið hér út úr því og svo er það farið að hækka, hækkandi eftir sem verðið lækkar. Þangað til að við erum komin hér svona á miðja línuna. Við erum komin á miðja línuna og þar er hlutlaust tegni. Hérna. Þetta er í raun og milli 4 og 3 hérna, sem að þetta er. Hérna, þetta er svona hérna í 7. Þetta er helmingurinn af þessari línu hér. Svona í 7, þar sem þetta miðjan á sér. Og þar eru tekjurnar hæstar. Þannig á tegnarhlutanum sem er þessi hér, þar borgar sig að lækka verðið, fá meira magn og þá náum við hér hámarkstekjum. Nú síðan, eftir sem lækka verðið meira og er þá komin niður á ótegnari hluta hérna eftirspurnarlínuna sem er hérna fyrir neðan. Ef ég lækka verðið þar, þá fara tekjur mínar lækkandi. Þannig að ef ég hækka verðið hérna í ótegna hlutunum, að þá má segja að tekjur mínar, að þær fari hækkandi. En ef að ég hækka verðið í tegna hlutunum, þá fara þær lækkandi. Þannig að ef að við erum með einhvers konar markað þar sem við getum bara skipt fólki niður
eftir því hvort að það er tegin eftirspurn eða ótegin, að þá gætum við hugsanlega haft verðið svona hækkað í þeim hópi, en til þess að fá fleiri á tegna hlutanum, að þá þurfum við kannski að lækka verðið til að hækka tekjurnar. Þið lesið þetta bara þannig að hér er verðið alltaf að lækka, hérna, og með því eru tekjurnar að aukast. Við getum líka sagt hér að hér er verðið að hækka, við erum að fara upp hérna línuna og þá eru tekjurnar að aukast á ótegnari hlutanum. Ég vona að þetta gagnist ykkur, þessar leiðbeiningar, og ég ætla að biðja ykkur um að láta mig vita um það, hvort það er eitthvað sem ég geti gert öðruvísi, þægilegra, eða, já, þið bara láta mig vita. Þá segjum þetta gott núna.